الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin! Bizim dinimizniñ esaslarından birisi iç şübesiz adalettir. Adalet, er bir aq saibine onıñ aqqını bermek ve iç bir kimseniñ aqqına kirmemek demektir. Yani adalet bu zulum yapmamaq demektir. Eñ evelâ bunı aytmalı ki, Yüce Rabbimiz Allahu Taalânıñ 99 güzel adından biri de El-Adl, yani adaletli olğandır. Şu sebepten özü adaletli olğan Allahu Taalâ bizge de öz ikmetinen adaletli olmaqnı emir etmekte. Oquğanım ayet-i kerimede, Nahl suresiniñ doqsanıncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala bizlerge böyle buyura, Şübesiz, Allah adaletni, eyilikni ve yaqınlarğa yardım bermekni emir ete. Namussızlıqnı, yamanlıqnı ve isyannı ise, baş qaldırmaqnı ise, dinge, Allahqa boysunmamaqnı ise yasaqlay. Sayğılı cemaat, biz epimiz birer qulmız. Allahu Teala bizim Mevlamız, Rabbimizdir, biz de Onıñ birer qulumız. İşte qul olğanımıznı yerine ketirmek içün, qulluğımıznı yerine ketirmek içün biz eki esas şeyge mıtlaqa ve mıtlaqa diqqat etmek kerekmiz. Bizni qurtaracaq eki meselege. Bulardan birisi tevhid, Yani, bir Allahqa inanmaq, ekincisi ise adaletli olmaqtır. Çünki bizni qurtaracaq bu dünyada eñ esas şeyler bulardır. Tevhid degenimiz, bir Allahqa inanmaq, er şey Allahtan kelgenine inanmaq ve Allahqa boysunmaqtır. Er şey Allahtan dep tanıymız, Allahnı tanıymız, iman etemiz ve Allahnıñ qanunlarına eger biz boysunsaq, demek ki, bu bizler içün tevhid, bir Allahqa inanmaq ve buna köre yaşamaq olacaq. Adalet ise er keske ve hususan insanlarğa nisbeten doğru olmaq demek, yani aqqını, aqlarını yerine ketirmek demek, aqlarına kirmemek kerek manasında. Eger musulmanda tevhid olmasa, bir Allahqa inanç ve Allahnıñ emirlerini yerine ketirmek degen şevq olmasa, bu onıñ içün şirk ola. Bir Allahqa bir kimse inanmasa, başqa kimselerge inansa, başqalardan istese, yardım tilese ve saire, bu dinden çıqarğan bir şey, bu şirktir. Eger de bir de bir musulmanda, insanda adalet olmasa, bu da zulum olacaqtır. Zulum, başqasınıñ aqqına kirmek demektir. Yüce Rabbimiz bütün günahlardan şirkni afu etmey. Yani Allahqa inanmamaq ve Allahqa şirk qoşmaqtan ğayrı başqa bütün günahlarnı Allahu Teala bağışlay bile dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde ise buyurılğanı kibi Allahu Teala iç bir vaqıt zulumğa, adaletsizlikke, başqasınıñ aqqına kirmege razılıq köstermey. Ve bunıñ cezası olacaq. Allahu Teala er bir şeyni bağışlay bile dep buyurıla hadis-i ayet-i kerimede, amma Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayetlerinde buyurılğan bu aqiqatqa daa da izaatlar qoşaraq, añlataraq bunı buyura ki, bir kimse başqasınıñ aqqına kirse, qul aqqına kirse, O kimse, demek ki, Allahu Teala onı bağışlamaz, eger aqqa kirilgen qul onı bağışlamağance. Bir kimseden bir şey alıp çeksek, onıñ istemeden bir kimseden, Allahu Teala bizge bunı bağışlamaz, o aqqına kirgenimiz qul bizni bağışlamağance. Ve hadis-i şerifte buyurıla, bir kimse başqasınıñ aqqına kirse ve bu dünyada esaplaşmasalar, elâllaşmasılar, o vaqıt ahiret kününde, qıyamet kününde, Demek ki, insan, aqqına kirilgen insan, öz aqqı içün o zulum etken insandan savaplarını alacaq. Ve o insannıñ savapları bitkende ise, ondan günahlar alınıp, o aqqa kirilgen insanğa günahları yüklenecektir. Demek ki, biz bir de bir kimseniñ aqqına kirsek, Qolumıznen ya da sözümiznen bir kimsege olmaycaq şeyler aytsaq, aqqına kirsek, Yüce Rabbimiz, eger biz elâllaşmasaq aramızda, bunı bizge bağışlamaz ve o qulğa biz savaplarımıznı berecekmiz. Savaplarımız bitse, günahlarımıznı öz üstümizge alacaqmız ve bizim alımız pek fena olması mümkündir. Ve oña köre de, Bizni bu dünyada qurtaracaq bir Allahqa inanmaq tevhid ve qul aqqına riayet etmek adaletli olmaqtır, sayğılı cemaat-ı müslimin. İşte, ahiretimizni qurtarmaq içün tevhid ve adaletke mümkün olğanı qadar ziyade diqqat ketirmek kerekmiz. Bir de bir kimseniñ aqqına kirgen olsaq, nasıldır bir şekilde olsa olsun, bir de bir kimseden bir şey alsaq ya da ziyan bersek, Onen elâllaşmaq kerekmiz, onıñ yerini telâfi etmek kerekmiz, yani bir qarşılıq bermek kerekmiz, bir şey alğan olsaq, onı qaytarmaq kerekmiz ve elâllıq soramaq, bizni bağışlasın dep, elâl et dep aytmaq kerekmiz. Eger böyle yapsaq, bu dünyada bu meseleni qapatırmız, yoqsa öbür dünyada alımız pek ağır olması mümkündir. Sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz Er bir alda adaletli olmaqnı emir ete, er bir alda. Özümizge qarşı olsa, soy-sopumızğa, yaqınlarımızğa qarşı, duşmanlarğa qarşı bile bir şey yapacaq olsaq, biz er vaqıt adaletli olmağa kerekmiz. Yüce Rabbimizniñ emiri budır. Maide suresiniñ sekizinci ayeti kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Ey, iman etkenler! Adaletnen şaatlıq etkende Allah içün metin qaviy oluñız, dey. Bir toplulıqta olğan kin, açuv sizni adil davranmaqtan vazgeçirmesin. Adaletli oluñız, çünki bu taqvağa daha yaqındır. Allahtan qorquñız, şübesiz, O, yapqanlarıñızdan haberdardır. Ona köre de, sayğılı cemaat-ı müslimin, adalet sadece mahkemelerde degil. Böyle mahkeme bir, bir hakim çıqıp, bir qarar çıqaracaq, işte bu doğru olmaq kerek manasında degil de, er bir davranışımızda, yaşayımızda, yaşayışımızda er yerde olmaq kerek. Ve biz insanlarnen munasebetlerde başqa insanlarnen sadece degil, meselâ, öz qorantamızda da adaletli olmaq kerekmiz. Apay, apayımıznen, qadınımıznen, balalarımıznen adaletli olmaq kerekmiz. Bir de bir balamıznı başqasına köre daa da ziyade seve bilirmiz, çünki duyğularımıznı biz er vaqıt kontrol etip olamaymız. Amma er bir balamızğa adaletli olmaq kerekmiz. Aynı diqqat ayırmaq kerekmiz. Ediye alğanda er keske bahşış ediye almaq kerekmiz. Ya da miras tarqatqanda, tarqalğanda, vasiyet etkende er keske bir şeyler qaldırmağa tırışmaq kerekmiz. Yani er taraftan adaletli olmaq kerekmiz. Er bir balamızğa aynı diqqatnı yapmaq kerekmiz, bu bizim vazifemizdir. İşte de, meselâ, çalışqanda ya da çalıştırğanda bir kimse bizim qolumız tübünde çalışsa, onıñ aqqını yerine bermek kerekmiz. Añlaştıqmı bir şey meselesinde, o meseleni bermek kerekmiz. Bu qadar berecem aylığını desek, o qadar bermek kerekmiz. Ve hadislerge esasen bir kimseniñ Mañlayındaki teri daa qurumadan onıñ aqqını bermege tırışmaq kerekmiz. Elbette, demek ki, bu, böyle uzatmadan, çaremiz olğanda er vaqıt, er daim vaqtında olmaq kerek. Başqa taraftan, çalışqan bir kimse de oña berilgen işni aqqınen yerine ketirmek kerek. Çünki bunıñ aqqında o esabnı Allahu Teala qatında berecek. Ve oña iş bergen kimse onı bağışlamasa eger, yañlış bir şey yapsa, aqqına kirilse, Allahu Teala da onı bağışma, bağışlamaz, bu qul aqqına kirmek olur. Aysa, sayğılı cemaat-ı müslimin, buña da büyükten-büyük diqqat etmek kerekmiz. Ayatımıznıñ er bir saasında adaletli olmağa kerekmiz, doğru sözlü ve doğru areketli olmağa tırışmalı er bir musulman. İşte, biz köremiz, ayetlerni de añğan edik daa evel, Yüce Rabbimiz buyura ayetlerde, adaletli olğanlarnı sevgenini, zulum etken, adaletli olmağanlarnı sevmegenini buyura. Oña köre de, Yüce Rabbimizniñ bu doğru yolunda olmağa tırışmaq kerekmiz ve dinimizniñ temeli olğan adaletke riayet etmek kerekmiz, adil, adaletli olmağa tırışmaq kerekmiz ve bir kimsege zulum etmemege tırışmaq kerekmiz. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz bu mübarek künde yapacaq namazlarımıznı, niyazlarımıznı eñ güzel şekilde qabul-maqbul eylesin. Er birimizge hayırlı qısmetler nasip eylesin. Bu dünyada adaletli olmağa, onıñ neticesini cennette körmege nasip eylesin. Yüce Rabbimiz bu dünyada qul aqqına riayet etmege nasip etsin ki, başqalarnıñ aqqlarına kirmeyik ve kirgen olsaq bile elâllıq sorayıq inşalla. Bu dünyada eyli, eyi, güzel ameller işlemege tırışayıq, mesüliyetlerimizni unutmayıq, qorantamıznı baqmaq kerekmiz, etraftaki cemaatnı baqmaq kerekmiz, camilerimizni kötermek kerekmiz, yardım etmek kerekmiz, çünki bu cemaat, cemaatnıñ yapacağı, onıñ vazifesi olğan ve camilerniñ de, meselâ, qorantalarımıznıñ, müesseselerimizniñ aqqıdır. İşte, Yüce Rabbimiz Yapqan areketlerimizni, işlerimizni bereketlendirsin ve Öz razılığına yetiştirsin, inşalla. Ve soñunda kene de hatırlatmağa isteyim, sayğılı cemaat, bu yuqunçlı hastalıqnıñ, maraznıñ daa bir dane dalğası başladı. Ve oña köre de şimdi biz köremiz, daa da ziyade insanlar kene hasta olıp başlağan. Buna yol bermemek içün tedbirlerge riayet eteyik. Biz şimdi baqamız, meselâ, kene soy-soplarımızdan, andan-mından insanlar hastahanege tüşe. Bu koronavirustan soñra oslojneniyaları ola, pnevmoniya ve saire. Ve hastahanelerde de bayağı yerni tutalar insanlar. Yani hastahaneler tolu ve ondan 80 fayızı bizim halqımız, musulmanlar. Ve oña köre de diqqat olayıq, diqqatlı olayıq, sayğılı cemaat. Bizim halqımızda cemaat añlayışı yüksek seviyede, biz cuma namazlarğa qatnaymız, dualarğa qatnaymız. Bir kimseniñ toyu ola, bir eyiligi ola, toplanalar, qorantalarımız balaban, soy-soplar bir-biriniñ bağını tutalar dinimiz boyunca. Amma bularnı yapqanda bu künlerde mıqayt olmaq kerekmiz. Yüce Rabbimiz bütün tedbirlerni yerine ketirmege, şu cümleden camige kelgende, Maskalarnen beraber, namazlıqlınen beraber, mümkün olğanı qadar ara tutıp namaz qılmağa tırışmaq kerekmiz, sayğılı cemaat. Ve meditsina bizge köstergen er bir çarelerge muracaat etip, profilaktikasını da yapıp, bu hastalıqqa oğramamağa tırışmaq kerekmiz. Ve eñ yamanı budur ki, koronavirus hastalığı, bu virus hastalığı, virus da, virus da pek sade bir organizm olğanı içün o tez deñişe. Ve bir kimse hasta olsa bu hastalıqnen, mende endi immunitet bar dese, bir qaç aydan soñra başqa türlü virusı kele, deñişken soyu, ve kene hasta olması mümkün. Ve oña köre de buna diqqat eteyik. İnşallah Yüce Rabbimiz er birimizni, yaqınlarımıznı qorçalasın, er daim Allahnıñ doğru yolunda olmağa, musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم.